molo do hamu mandokkon pajongjong rumah tangga na imbaru. Tangkas dibege hamu nangkin hata ni pamasumasu di gareja sian pangula ni huria manang pandita. Ianggo so disirang ni hamatean, tung so jait ma hamu marsirang. Lumobi ma ho amang Batubara. Tangkas ma ho patuluhon anak ni raja. Nang songon i pe ho bereng. Boru ni raja, Toga Sitompul. Molo adong partuktuhan, percekcokan, so tung molo boi dibege halak na asing. ulos parsuhian i. Laos songon i ma di ho boru. Dison do jongjong hami sian pengurus di punguanta. Pasahaton nami ma anggaran dasar i sian punguan i, hita do patupahon i, alai las hita manjalo ate. Manang na songon dia pe isi ni anggaran dasar i, anggaran dasar i sian punguanta, hita do mambaen peraturan i, las hita manjalo ate. Las ma roham, pasahat hamu anggaran dasar. Laos songon i ma, pasahaton nami ma sian punguan i ate. Ndang pola tatortorhon i nang sian punguan i. Sian punguan i. Langsung ma da, baen hamu dope hatana, ndang pola. Olo, tolak i tingki ate. Olo, unang balik dope re. I do. Di na singkop hamu manjalo pamasumasu pardongansaripeon i sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Molo nunga manjalo pamasumasu marhite naposona, didok di halak Batak sohot. Sohot. Molo nunga sohot, artina sohot so sian haposoon, hot di hatuatuaon. Molo hamu na dua da, adong do na sarjana hamu na kan. Molo sada tamba sada, molo sarjana imana dua dapotna. Di parsikolaan ma i di matematika ate. Dua dapotna bere, di hamu na dua. Alai molo di pardongansaripeon i, sada tamba sada, tetap do sada dapotna, i do angka inang ate. Boi do dua tabaen, sada do tetap angka inang. Boasa didok sada dapotna? Di dalam na berkeluarga unang adong hata ningku. Sarupa do i songon siturungan, ruak, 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 na ruak torus. Molo parhataan. Pos rohanami sian hami tulangmuna Hutabarat. Sotung songon i hamu na dua. Gabe tulang. Tarlumobi ma di berengku di Tungkul. Ingkon marsipajar-ajaran do, marsiguruguruan. Sungkun antong berengkon, bapak ni si Harapan, boha do tabaen di keluarganta on, asa montor adong di hita manuhor pesawat manang Innova ate. Ingkon i, ndang boi guru dia, ala hepeng marrumah ni motor, laho mesti manuhor motor, daong. Ingkon tetap parguruan ma berengku bawa. Saluhut hamu ma sidohonon nami, asa tingkos bujur ma tu topi ni tapian, tusi hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Disalam, disalam. Salam, salam. Boru nami, asa songon na nidok ni natuatua, eme ni sitamba-tamba, dongan ni siborok, Debata do na martua. Luhutna ma hita di Ma tutu, so ma pasahat hamu. Lobi tinggi ya. Oke. Rade ma hita laho manjalo haroro ni hulahulanta, laho pasahat pasupasu. Lumobi tu hasuhuton. Songon i ma di hamu saluhutna, si raja ni amangboru nami, raja i Batubara. Parjolo, mansai las situtu roha nami mamereng hamuna saluhutna, na marhaha maranggi, na marboru marbere. Ala tangkas do hupaihutihut hami di ulaon ni iboto nami on, dipatoretore hamu do nang pe naung parjolo lae nami na hinan. Alani i angka amangboru, sai ditambai Tuhan ma di hamu silas ni roha, hahipason, ganjang ni umur dohot angka tiur ni sidabudabuan. Didok natuatua, tampulak ni sibaganding ma inna di dolok ni Panginingan. Horas ma hamu Batubara na marboru dohot bere, ala tangkas do hubereng hami marsipaeun. Ma tutu. Songon i ma hata nami tu ho, ito, Mak Marlina. Dison do hami ro si raja nami saluhutna. Dohot hulahula na marhahamaranggi, hulahula naposo. Di las ni rohanta di bagasan sadari on, di naung marhasohotan bere nami mangalap boru nami, i ma boru ni raja i, Raja Sitompul. Naung taudurhon nangkin tu bagas joro ni Tuhanta i, manjalo pasupasu parrumasaripeon sian Tuhanta marhite naposona i. Parjolo do dohononku tu ho ito di haroro nami sian hulahulam marga Siregar, khususna na adong di Pandan on. Ala dohot do ho ito na gabe anggota ni punguan Patogar Pandan. Hombar na taulahon naung hatotophon di punguan i, molo di na pamuli anak manang na pamuli boru, adong do angka kewajiban sijaloon ni na hasuhuton. Alani i tung songon dia pe annon, sian anggaran dasar anang rumah tangga ni Patogar Pandan, las ma rohami ito manjalo i. Asa dohonon nami ma, sititik ma inna sigompa, gordang-gordang ma i pangarahutna. Tung songon dia pe sian anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni Patogar Pandan, sai godang ma pinasuna. Ma tutu. Sidohonon nami tu ho ito, las ma roham, sehat ma ho, ganjang ma umurmu. Asa anggiat boi dope laho paihutihut saluhutna angka bere nami on. Didok natuatua, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni lombu horbo. Nangnang ma ibotongku saur matua patogutoguon ni pahompu, sahat ma ho tu na marnini, sahat ma ho tu na marnono. Ma tutu. Parjolo ma jolo tu ito. Tinggal umur ni ito ate. Sehat. Asa adong na jala-jali ibebere nami on dohot boru nami on. Jala muse mangihut tusi. Songon na nidok ni ito di tingki ari-ari dohot salpu, nidokkon ito do muda adong na masa di hami ito, keon nami do hamu, didok hamu, jala hami pe muda adong na masa di hami ingkon pabotohonon nami do tu hamu. Jala i do na hami hadiri di tingki on ito. Jala songon na nidokkon i rupani, di tingki na salpu, adong ma jolo ito, marumur au 76 taon. Inda jumada dope hubolus Sidikalang. Dohot lae i sian ibebere i. Ingkon ro do tulang ninna, ba. Hubolus ma songon i, tung na songon dia pe harana ingkon ro do au ninna. Jadi i do na huhadiri. Jadi i tingki on pe. Manjalo pasu-pasu hamu di bagas joro ni Tuhanta, i ma melalui naposo ni Tuhanta. Aha do didok disi tu hamu? Ingkon parbuatonmuna do i. Tuhanta, parhorasan ma di hita saluhutna di na marhula na marboru. Sangap ma tutu di hamu saluhutna di hulahula nami, mulai sian bona ni ari nami, bona tulang nang tulang nami, songon i ma nang tulang na robot nang di hulahula di angka na marhahamaranggi. Nunga tung uli jala las roha ni tondi dohot badan nami angka tulang, marhite ni holong dohot las ni rohamuna, di na pasahathon di angka pasupasu tu hami di angka pargellengonmuna. Lumobi ma di anak nami dohot parumaenmuna naung manjalo pasupasu parbagason di ari sadari on. Dipasahat hamu do tutu marhite di angka ulos herbang. Asa anggiat ma tutu tu joloan ni ari on herbang ma tangan ni Tuhanta laho mangaramoti di pardalanan parsaripeon nasida. Ulos na ganjang, siganjang umur ma nasida sahat tu na saur matua. Ulos i torop rambu, anggiat torop ma tutu di hagabeon ni hosa ni anak dohot boru dipasupasu Tuhan. Alani i angka tulang na burju, las roha nami. Marhite di angka las ni roha nami di bagasan partingkian on, naeng ro do hami mandapothon hamu di na marsomba tu Amanta Debata, songon i ma nang tu hamu saluhutna di angka hulahula nami. Raja ni tulang dohot di hamu angka nantulang. Didok natuatua, ndang sundat inna pudun so sangkot gabe palia. Ndang sundat uhum molo pe sibahenon nami di na so sadia, na gabe singkat songon bungabunga ni angka jarijarimuna. Tanda ni angka parbue ni pasupasu ni Tuhan. Raja ni angka boru, asa sititi ma sigompa, golang-golang ma i paraukna. Molo pe uli so sadia na boi tarpatupa hami, Tuhanta ma gogo di angka pasupasuna. Di haroromuna i angka amangboru, dipatupa hamu do marhite angka pasupasu ni Tuhanta i naung dipasahat tu hamuna marhite silas ni roha, i ma marhite ringgit sitio soara i. Nunga hujalo hami jala mansai situtu rohanami manjalo parbue ni tanganmuna i angka amangboru na burju. Alani i dohononnami ma tu hamuna, sai ditambai Tuhan ma di hamu angka pasupasu, pasupasu pardagingon lumobi manang pasupasu partondion. Ia tung nangkok pe hamu tu dolok dapotan apapaga na lomak. Ia tung turun pe hamu tu toruan dapotan mual na tio. Didok na tuatua, pinantik hujur ma inna di topi ni tapian. Tung tu dia pe hamu mangalangka, si raja ni amangborunami, lumobi ma berenami, borunami nang pahompunami, sai tusi ma dapotan. Jala adong do tapatupa anggaran dasar hita mambahen i, jala tu hita do i. Pasahatonnami ma anggaran dasar i asa bagot ninna, asa bagot na marniagatan di robean i. Horas ma berengku na manjalo anggaran dasar na tapatupa on. Lam tu gandana ma di hami hulahulamuna na pasahat, pasahat. Tuhanta Debata pardenggan basa i, asi dohot holong ni rohana, denggan jala uli ulaon mulai sian pamasumasuon sahat tu paradaton. Dohononnami ma tu hamuna dongan tubu ni ibeberenami on, berenami on. Asa balintang ma gabe sumodop sitolon, arimu ma gabe na mardongan tubu. Ai tung tangkas do huida hami hamuna masipaulu. Songon i ma nang tu berengku, nang ma ho saur matua, dilehon ma ganjang ni umur di ho, laho sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Suang songon i nang di hamuna na dua, asa arirang ma di tongatonga ni on badanmuna na so ra sirang, tondimuna masigomgoman. Asa pinantik hujur di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan pansarian dohot pansamotan jala dipasupasu. Mauliate ma nang di Tuhanta. Na tuatua i ma jo mandok hata, asa dibege angka warga i soarami ninna tu ahu. Adong amang, ho ma baen, manlanjuthon ma. Maung gogo ho sehat ningku. Adong ho ma jo sai bege angka warga i ninna. Mauliate ma. Jadi di hita na mardongan tubu, lumobi amangnami na ro sian Jambi dohot na ro sian Jakarta. Molo di hita pomparan ni Toga Nainggolan, sude on sisada anak, sisada boru do on. Jala boru Nainggolan on tarsar do on, paramak so balunan, partataring so ra mintang, so ra mintong, partamu na godang. I do umbahen na didokkon di marga Nainggolan, 1000 kawan terlampau sedikit, satu lawan terlampau banyak. Jadi na denggan do on, manang mardongan tubu, elek marboru, somba ma lolo hula, jala denggan mardongan sahuta, burju huhut nang marhuria. I ma primbon ni marga Nainggolan. Jadi dohot on pe, parjolo ma jolo tu ibotonami. Ate nangga, bereng ma hulahula marga Nainggolan on. Torop maribur do hulahula, molo di Kabupaten Tapanuli Tengah Sibolga. Asa anggiat dijalo Tuhan nian pangidoan ni angka hulahula. Jala sileanonna do i pos roham. Ai molo Nainggolan on diboto ho do, aek di hionghiong na hot di pinggan pasu. Hula dilehonmuna tu ibotongkon dohot tu berengkon. Sai ganjang ma umurmuna asa boi hita muse masipaidaan di angka na mangihut di bagasan las ni roha di kemudian hari. Jadi songon i ma tu ibotongku. Huida songon na minar do ibotongkon. Biasana boru na nengneng do kan i do. Jadi di itongku, las ma roham ito. Nunga martamba be sahalak si las ni roha. Sai martamba ma muse, sai ganjang ma umurmu. Sai martamba ma angka pahompu na laho siutuhonmu, sahat tu na martua, sahat tu na marnini, tu na marnono, da. Sehat ma da. Jadi songon i ma tong tu berengku. Berengku saonari boru Tompul, borungku ma jo ate. Parpariban hita ndang masalah. Jadi di berengku nunga dijalo ho nangkin hata na denggan i sian Tuhan i melalui pandita di gareja. Jadi ingot ma i asa na gabe boi boanonmu tu hangoluanmu na marrumah tangga i. Ingot ma, molo boru Tompul on, boru na tumpol-tumpol do mangkatai. Alai tu hadengganan do, asa diboto ho da. Ai au nga 30 taon mandongani boru Tompul, bere da. Jadi borungku on, songon i do molo di parkeluargaan. Jadi maksudna dison, pangidoan nami tulangmu, jangan ada dusta di antara kalian berdua. Berdoa kepada Tuhan biar apa yang kalian inginkan bisa tercapai. Parjolo ma pinasahat tu iboto nima, Marlina. Sai sehat ma ito. Ganjang umurmu. Jala ditambai Tuhan. Asa na sinangkap ni rohamu, ni rohanta, dung ro parumaen ni ito, tamba berkat, jadi las ni roha. Songon i bere nami na dua. Sebetulnya tulang hanya ingin mengingatkan saja, tadi khotbah di gereja itu menjadi dasar. Dasar perkawinan Kristen adalah kasih dan menghormati. Ya, suami, kasihilah istrimu, istri, hormatilah suamimu. Jika kedua ini tidak diperhatikan, itu akan menjadi persoalan di kemudian hari. Firman Tuhan, tadi tulang dari Jambi sudah ingatkan, berilah waktu untuk berdoa. Apa yang kalian inginkan, apa yang kalian harapkan, jika itu sesuai dengan apa yang Tuhan kehendaki, Tuhan akan memberi itu pada waktunya. Sabar dan berharap kepada Tuhan. Songon i ma saotik hata sian ahu tu iboto nami, tu bere nami. Mauliate. hamu saluhutna di tulang nami Raja Nainggolan, dohot di tulang nami tulang mangihut Raja i Sarumpaet Hutahaean. Raja nami, tangkas do huampu hami di angka hata na uli, hata na denggan, marhite di angka pasupasu na pinasahatmuna tu hami lumobi tu bere nang tu borumuna parumaen nami. Laos hamu ma tingki tu hami angka tulang, naeng ro hami marsomba tu Amanta Debata, songon i ma nang tu hamu saluhutna di angka hulahula nami. Angka tulang na basa, na tulang na burju, molo pe di na so sadia boi tarpatupa hami songon parbue ni angka pasupasu ni Tuhan na hujalo hami, na gabe sisombahon nami tu hamu di angka tulang nami, na gabe singkat ni angka bungabunga ni angka jarijarimuna tulang. Dohonon nami ma songon hata natuatua, ndang suda inna pudun so sangkot gabe palia, ndang suda uhum molo pe sipatupaon na so sadia. Uli so sadia i angka raja ni tulang, asa bagot na marhalto dolok na marrobean. Horas ma annon hamu saluhutna hulahula nami na manjalo, marganda ma hami borumuna na mangalean. Sai dipasupasu Tuhan ma na niula ni tanganmu. Annon, dok ma hatam na uli na denggan tu nang di boru nami. Nunga singkop nangkiningan ulaon pamasumasuonmuna sian joro ni Tuhanta i marhite naposona. Satu bekal kalian, khotbah dari Bapak Pendeta. I ma bohonmuna na manogu. Kemudian tadi begitu banyak kata nasihat, poda, bahkan pasupasu sude sian horong ni hulahulamuna. Ampe ma i tu sabungbungmuna, barat ma i tu abangmuna. Antong di pangujung ni ulaon on bere dohot ito, dison hami tulang partogi. Manogi na uli, manogi na denggan, tubuhon nami ma hamuna tu tonga ni jabumuna. Antong songon i ma di parmusik nami. Sai baen ma gondang simonangmonang i laho manogu bere dohot boru nami. Geser tulang, geser tulang. Boleh, boleh. Ya, ada. Baik. Oh. Kesungguhan hati, cinta yang sejati. Kamu